Amarsing Singnar ahem me chopidet. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Langdongjo Paniram Singnar arong amekar Amarsing Singnar ahem menmen pen ahem me chopisi pangjirthang. Nilip constituency keparlo Chokihola Police Station angkang kedo Nilip Block asai hem adunghet lapen PWD asai hem anunghet kedo Langdongjo Paniram Singnar arong amekar Maising Singnar asopo Amarsing Singnar ahem todap adap porphai 6 alom pen ahem me kechopisi pangjirpithang anpin. Bonta kopai keme parpik ajok asomar bangkethom arloso inut pinso banghini ta okpran mesen pen jok pamelang pusi Amarsing Singnar pen nangpachinidunthu. Asomar bangkethom amen Charkle Singnarpi, Sarpator Singnar lapen Sarkirim Singnar. Lapen hem arlo kedo ason an ke nahok laplo atheke me chopon laplo puta nangpachinidunthu. Documents pen danglok ajat ason ta hem arlo kedo ason an ke longle pinlo puta nangpachinidun. Lapen kachebirti atangka lakh 6 sose ta me chopondetlo pusi ahemphu Amarsing pen ta nangpachinidunthu. Ahemphu Amarsing Singnar pen nangkethandun, alangli ta adap porphai 4 pen rubber mate devak kevak damji aphan hem pen barjui. Laso aphisi laso ahem me kecho puta nangthandunthu. Lapen ahem asor pen nangkethandun ke arloso abang ta an ketun dangklok anvelang lapen han kiri dam aphan bari along barjui. Laso aphisi menmen koson pen one kopai kelangno ajok alanglitum ahem me chopi-etsi ajat ason amung ta me chopon rap-etlo puta nangthandun. Alanglitum pen kesung kephovek atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum lapen jasemet Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen local MLA Bokajan Dr. Numal Momin aphan ta kerap chehangpon. Lapuson ning keduk ning ke-oi lapen kesung kachetong ahut le nangrapdun ra anghor nangparjangdun pu asonte ansose ning ingsamthu le thotji puta alanglitum pen nangpachinidunthu. Tangte birta angton pen langsinang. Neli men ke Amarsing Singnar, neli rong ke Paniram Singnar arong. Tame neli kedodun ke dak Sarthe Tokbi area alongsi neli dodun bom he. Tame, hala, nanglitum hem me chodet aputhak asap than pachini ma, kopi kopuson me hem me cho. Neli hem me chodet aputhak alam abang ke neli sitame details si chinidunde, athe neli padap 4:30 along pen neli ha rubber kechevak damjoi. Ke neli bang ave, je pu hem asor si do mati jodi. Kopi koson pen neli bang ke la-an details alam abang neli chichinidundedetlo. To dak ko-an apor malom lo nangli hem laso ghotona? Neli hem ke to dak 6 baji laso alomsi ghotona doji bo. Neli chimatha ateng abang ke. Kopi kopuson masi me kecholonglo? Ne la paghor antunlo. Mane ladak pen amatsi la methur plum lasonlo bo. Lam abang ke. Amatsi dak pen mane ke pu nangrap loklo paghor ame abang. Ke dak along arat atum ta meme nangle ingtong thekdetlo mati adap hoihoi mati. Amatsi ke me bang cholong bin lapu jalo je. Pine kebasi pine do ma ma tong. Kebasi ke thangta avelo, documents ta avelo, sang jala tangka sapsup ta la ta avelo. Document. Documents an ke avelaplo he, pe ri kadokave ta la neli chingthang plap. Pu hem asor chingthang plap abang avelo. Pe ri abang ke. Chuma pe ta avelo, chingthang pe ri ta avelo, jat ta avelo. Kata thangta avelo. Thangta avelo. Chotuplo. Ton chot thailo. Pen nanglitum ahin pen, nelitum Nilip MAC mate Karbi Anglong kethe ding atum aphan pine pu ingtung ma? Kipu angtung ke lalo, jongsi nelitum ke kesung kephodet pinaklo mati di yo. Lasi nangchemathadun, nangcherapdun pu asonte neli sitame ning samjinji he. Dak ilitum local MAC Pobitro Rongpi aphan sitame lasonlo, kachiningri dam abang ke. Nangcherap nangchetudun pu asonte. La jo sap bak la. Ba CM aphan sitame lasonlo. Pine ting chet chet ni bak. Non bak ke neli sitame chiri tong thekdetlo mati yo. Angton si kavelap la alam pinaklo pusi. Lahelo neli council asor aphan ba dak ilitum Nilip local MAC aphan kachiningri dam alamthe abang ke. To pini nelitum hem akhotona alam abang ke neli ta adap thorplut pen lang chinglu chingthi pen sukami chethor dam pen an tunlo che an dipchek pinso abang ke rubber karot an damjuilo, jorpan abang atum dappranglo, ma neli abang pu me thor tekang hi asukan abang me thor tekanglo, amatsi neli abang han ako sapuri na han kechuri dam damjuilo. Amat ke neli sopo abang ke uniform chingthang bomlo, o pai jo em pa itum ahem ke me chodetlo pulo. Anke neli abang kadokave aphan da rapdun tha ja ho pulo, neli abang tong thekdetlo, sapuri si dokoklo. Amat ningke ke hala ajek atum abang ke gas do pu, nelitum gas kedo setame nelitum jangthu avelo, so dak chiklo ajoine dolo. Setame gas do pu ajoine pen ma kosuman atum petdun pen setame item ke beplaklo, amatsi neli nangle ansi gas jangthu ave pu ansi kosuman atum abang ke chejok on lang pini chordunlo he. Amatsi ahem abang ke rapdun un-edetlo, mepi kethurlo, la-an abang ke neli nangchele an abang ke. La-an. Lapen document ason ta, osomar ta ma document anta cho-etlo lapen hem asor. Neli abang chini tini la jarong abang non neli chiri damlo, jarong arlo neli document abang doche. La-an avelo ke pirthe an abang ke jo basi silo paleng arna kadokave avelo. Nangli ahin pen la local MAC aphan pine pudun tung ma nangli ahin pen? Neli puji abang ke local MDC aphan setame nelitum jo kesung amatsi se parpiklo poi nangrap vek tu pusi neli ahin pen ke chiningrilo. Kadokave aphan CM aphan setame, kadokave aphan setame chiningrilo neli ahin pen abang ke. Neli kesung binong binanglo non pini an abang ke. Neli la-ansi neli lamthe ingtonkoklo.